つまりジョスパン政権の時にパックスができて、その時にちょうど政策顧問として関わってきたというところで、さっきは戦略の一部をお聞きしました。So you talked about the part of the strategy, right? That you took in the Jospin regime. で、まだ日本にはそのようなパックス法なり同性パートナーを保障する法律はないんですが、それの参考となるようにこの立法化に向けてどのような戦略でフランスで世論を形成し、ゲイバッシングというかそういうバッシングを乗り越えてきたのか、どういうことに気をつけたのかという戦略のところをですね、もう少し詳しくお願いします。Because in Japan we still don't have the legislation like tax or same-sex marriage or anything. There's nothing yet, and we'll have to go through all that from now on. So we really like to know how you overcame a lot of different kinds of opposition and these forces that did not support the tax. So, first of all, you might not know very well France, but France is a very, in a different way, of course, than Japan or Italy or Spain or whatever is the country. It's a very conservative country on this kind of questions. まずフランスはとても保守的な国だということです。Because of Catholicism, which is not very, better than Asian religions, カトリックありますね。特に他の宗教よりもいいというわけではないので。So the idea, I mean, the homosexuality was a crime until 1981 in France. でフランスでは1981年まで同性愛は犯罪規定されています。Even though it was purely a thing in the legislation, nobody was really put in jail since at least the Second World War. 実際に検挙された人はいなかったわけですけども、一応法律はそこにあったわけですね。But still, the legislation was pretty bad. でもそれでもやっぱり悪い法律だったってことは変わりません。And in 1997, when the Jospin government arrived, でジョスパン政権1997年から入ったんですけど。the couples, gay couples or lesbian couples, weren't able to get any rights. で同性同士のカップルは権利が何もなかったんですね。And 1997, it's not a long time ago. It's just 10 years ago, so it's not わずか that. 10年前のことなんで、そんなに昔のことではないです。So you have to think, and you have to keep in mind, even if in Japan the situation is complex, that the situation was very complex 10 years ago in France. ですから日本でもちろん状況はすごい複雑だと思いますけれども、やっぱりフランスでもとても状況は大変だったっていうのは本当なんですね。And when you fight, you are able to change things very quickly. でやはりその戦い始めるとですね、もういろいろなことがとても早く変化していくということ。But once again, to be able to fight, you have to keep in mind that politics is not activism. そしてその時にですね、戦う時には必要なのはですね、政治とその、解放運動、活動と政治活動というか解放運動ですね、違うんだと、アクティビズムとは違うと。So actually, the legislation is pretty old one because we had since the beginning of the 80s several propositions of legislation to try to find a solution for gay couples, but it didn't work until 1997. 実際80年代の初めからもういろいろな法律を作ろうといって、法案のようなものがですね、想起されては出されたんですけども、通らずにですね、いろいろな修正を重ねて、1997年まで来たわけですね。Why something did change in that year? It's a consequence of many things. そこでなぜ変化が起こったのかというのは、いろいろなですね、変化の集大成みたいな、その結果みたいなものですね。First of all, you had in 1997 a new government from the left. まずは左翼政権がですね、1997年に入った。Lionel Jospin was prime minister, and Jacques Chirac, who was from the right, was very against any gay rights. But the prime minister had the power in France at that time. So Chirac was president, right? Chirac was president. でシラックさんは大統領で、かなりですね保守的な方だったわけですけども、でも実際にその
その同時にその首相と2人いるんですよね。フランスはね、They have Prime Minister and President, right? We have, right? 総選挙で左翼が勝ったんですよ。だから五越同州政権ね、そうですよね。だからそこが、ねじれですよね、いわゆるね、日本でいうとね、ねじれが起きていて、そして総選挙で、左翼政権が、議席を取ったということですね。Second of all, because of the AIDS epidemic, which was very, bad, it was bad everywhere in the world, but especially bad in France for many reasons, it's another subject, we had to do something to help couples when especially both of them was sick and was sometimes having, being HIV positive, sometimes dying, and with many troubles on inheritance, tax exemption, social security, healthcare, labor rights. So all that was totally bad. So it was important, step by step, a lot of people thought that it was important to try to find a legislation to protect these people. やはりそのエイズに感染してですね、HIV ポジティブになった場合、あるいはその発症した場合ですね、エイズをもう非常にそのカップルでもですね、1人あるいは両方がですね、具合が悪くなるということがありまして、でそこでですね、生活が非常に苦しくなるわけですね。で雇用ですとか、もちろん健康保険とかですね、社会保障とかいろいろな面で何もなくなってくる。そうすると本当にその制度的な救済というのが必要になってくるんだということが本当ひしひしとみんな感じるようになりまして、でそれも大きな要因ですね。So we had at that time, I would say, 3 solutions. The first one was just to say, okay, you have non-married couples, we don't really know what they are doing, who they are, and we can give them very, very little rights just by what we call jurisprudence, like a kind of so-called adaptation, step by step. So it was the first possibility. でここに3つの提案というか、救済策みたいなのが出てきたんですね。一つはですね、とにかく事実婚のカップルで、同棲していると、実際どういう関係だかもわからないし、そんなにちゃんと権利を保障できないけれども、ちょっと適用範囲内でですね、法律をうまく拡大解釈して、ほどほどに救済すると、そういう案です。The second possibility was to create a gay marriage, which is to allow gay and lesbian couples to be married. で2つ目は同性結婚ですね。でそれで、ゲイですとかレズビアンのカップル、同性同士のカップルが結婚できるようにする。The third solution was a compromise between them, which was to create a civil union legislation to be able to give real rights to couples, but within staying in the kind of blurred, unknown kind of situation, nor to create real gay marriage. で3つ目のそのシビルユニオンというのが、市民的な、結合というふうに言われてますけれども、その最初の2つのですね、折衷案のような形で出てきたわけですね。でそこでは実際にいろいろな権利は保障されると。でもその2人の関係というものがですね、結婚というそういう夫婦みたいな、結婚という関係に限定されない、もうちょっと曖昧な自由というか曖昧というか、はっきり輪郭がないものというふうになります。So basically, we decided to pick the second, the kind of mixed solution, and why we have done that? まずその3つ目の折衷案をまず選ぼうというふうになったんですけども、その理由をこれからちょっと